Батыш, сен не істегелі жүрсің? Мұнда неге келдік? Бұл жер менің балалығым мен тәтті естеліктер ме? Сен неге мұнда ертіп келдің? Себебі осы жерде бәрі басталған болатын, Бахар. Білесің, мен негізі мұндай тағдырды сұраған жоқпын. Өзім ұрлаған тағдырымды өзімнен алып алса біткенім ау деп ойлап едім. Бірақ олай болмай шықты. Негізгі Бахардан айырылсам шаруам бітеді екен. Бар өмірімнің өтіріктен құралған білсең не істер едің? Сен менің жанымның бір бөлшегі емессің. Мынау ДНК сараптамасының нәтижелері. Мехмет Әмір атаға мен Бахар Демирджиден алынған қан сараптамалары 99.99% сәйкес келеді. Ұрланған тағдыр. 4-42-тен бастап 22:00-де Астана телеарнасында.